Malawi Brief. Muli bwanji omvera, tsopano tikupasirani Limpopo FM Special ndi DJ Trust. Kumbukirani kupanga subscribe, like, share komanso comment. Kalani pomwepo. Muli bwanji ya Malawi kina kulikonse kumene muli mwatsegulayi ndi wireless yanu ija yokondeka wireless yanu yapa mtima Limpopo FM DJ wake ndiye mweuja DJ Trust kubera pano kuzakufotokozerani ndiye Amalawi kalani pompo kuti tiyendele limodzi mpologalamu imeneyi kuchokera pompano ndithu pa Limpopo FM Amalawi. Timafuna tikuuze nikapena kuti tikudziwiseni kunena kuti Amalawi mwatukana tu Amalawi ambiri akulankhula monyoza, Amalawi ambiri akulankhula motukana, motumba, mosakhala bwino maga pochokera pa speech imene olemekezeka Honorable Alfred Gangata walankhula dzulo mu mzinda umenewu kunena kuti iyayi pali anthu ambiri amene ndithu agwira ntchito ndi chipani chimene cha DPP. Anthu amenewa akufunikira kunena kuti apindule, ndiye pakubwera Amalawi ife osiyanasiyana tikuzalankhula mnjira zosiyanasiyana, koma timafuna tikutsimikizireni pano kunena kuti Amalawi ngakhale munyoze, ngakhale mutukane, ngakhale mupange bwanji, komano olemekezeka Honorable Alfred Gangata zimene walankhula zija ndi zeni ndipo walankhula zofunikira. Nkhani imene yakula ku chipani cha DPP, nkhani imene yakula kwambiri ku chipani cha DPP ndi miseche ndi imene yakula ku chipani cha DPP. Koma zimene walankhula Alfred Gangata zija 100% ifeyo ngati ali Limpopo FM komanso nda Malawi ena amene amainyadira DPP tikupereka salute kwa Honorable Alfred Gangata, ndipo tikualimbikisa kwa samangolomera kwa uzanso kunena kuti kumeneko ndiye kukula, umenewo ndiye utsogoleri. Ukakhala utsogoleri uzidziwa anthu amene akuyenda nawo, ukakhala utsogoleri uzidziwa anthu amene akugwira nawo ntchito, amenewo ndi amene umayenera kumayika pa front, enawo azibwera pambuyo. Umenewo ndiye utsogoleri wabwino, ndiye timafuna tipereke salute kwa Honorable olemekezeka Alfred Gangata mu mzinda uja wa Lilongwe, kunena kuti Alfred Gangata kuchokera kuno ku sector 47 mu mzinda umwe wa Lilongwe mulandire ulemu wanu, tikupasani iniyo respect pa speech yanu imene mwalankhula dzulo ku msonkhano kumene munali inuyo mulendo olemekezeka ku msonkhano umene unachitika dzulo mu mzinda ndithu wa Lilongwe kuchokera pompano ndithu pa Limpopo FM. Ku DPP kuli vuto lalikulu chimene chachuluka ku DPP ndi maboza, msanje, ugogodi, ukambelembele, ukazitape ndi umene wachuluka ku chipani cha DPP. Komano pa mawu aja amene alankhula Alfred Gangata komanso Anoma Chisale, we respect you guys, we respect you. Inuyo Amalawi taganizani kunena kuti mmene azuzukira muno Malawi muno anthu a chipani cha DPP kuyambira akulu masapota, mmene azuzukira muno mu dziko lathu lino la Malawi lino kuzuzika ndipo ndi chipani cha MCP ndi boma la pansi pa ulamuliro wacha kwera kuzuzika koopsa, kumenyedwa m'misonkhano. Taganizani zimene zidachitika ku Mbowe zija, anthu kuphwanyidwa pa galimoto, anthu kumenyedwa. Taganizani zimene zidachitika ku Mponela zija, kumene kuja kuwotchedwa magalimoto kumene kuja, kumenyedwa anthu kumene kujako, anthu kuthawa kumene kujako ndi madera ena osiyanasiyana. Mavuto amenaji amachokera ku chipani cha MCP komanso otsogoleri ake mwa ena mwa iwo akulu wake ndi achina Agape Kombe, achina Bile Malata. Zoona lero ino kuvutika kumene avutika a chipani cha DPP kuja, zoona osangalala akakhale Agape Kombe, osangalala akakhale Bile Malata. Lero lino pano tikunena pano kuzuzika kumene azuzika Amalawi osiyanasiyana kuja kamba ka chipani cha DPP, kuzuzika kumene azuzika kuja akulu amu chipani cha DPP. Lero lino amene akudyerera komanso ndi kumasangalala ndi Agape Kombe komanso Bile Malata. Kodi Bile Malata siye mweyu amene uja amene akhala kumuzunguza Profesa Hassan Peter Mutharika kumpitisa ku koti wapitanso Bile Malata. Lero lino ndi amene akudyerera, lero lino ndi amene akusangalala ndi boma limene la DPP. Agape Kombe akhala akuzunza anthu ena akuchipani cha DPP kumutukana Profesa Hassan Peter Mutharika, kumutukana njira zosiyanasiyana. Lero lino amene wanyamata amene Agape Kombe komanso Bile Malata ndi amene mwa ena mwa iwo amene akusangalala. Just imagine Malawi.
kodi zimenezo ndizoyenera? Ndiye Gangata akamayima pa podium kufotokoza kunena kuti pali anthu amene akusangalala amene akudyerera kamba komatenga maboza kumakanamiza president cholinga chomwe kuti iwo zawo zizayendera anthu amene agwira ntchito ndi bomali azizunzika m'malo moti azisangalala. Kodi pamenepo tiyime pa podium tiyime m'magrupu tizimtukana Alfred Gangata tizimunyoza Alfred Gangata ifeyo ngati ali Limpopo FM sitikupanga nawo zimenezo manyaka amene sitikupanga nawo ndipo tikuwapasa ulemu aona olemekezeka Alfred Gangata kunena kuti apereka speech yabwino kwambiri ndipo a president kumene aliko ayenera kuti utenga ndi kulankhula pano auve kumene kuti speech imene alankhula Alfred Gangata ndi speech yofunikira komanso a president akhale pansi apange solve mavuto kapena kuti speech imene alankhula Alfred Gangata si speech yachibwana imeneyi. Siti ngakhale pano kumasekelera kumaonelera kunena kuti Bile Malata komanso Agape Kombe azikadiyelera ku chipani cha MC chipani cha DPP azikadiyelera ku DPP kumachita kuti omwewa anthu omwewa ndi amene kuzunza akuluakulu aku chipani cha DPP. Siti ngakhale pano kumasekelera zimenezi. Komanso kuyenjezera pamenepo Amalawi ngati kunali dela lovuta kwambiri kupita anthu a chipani ndi ukapanga kampeni kapena kukalankhulako za chipani chawo linali dela la Central Region. Koma Gangata Alfred Gangata amene akutukanidwa leloyu chifukwa cha speech yake ndi amene wagaula pa ground pa Central Region. Alfred Gangata olemekezeka Anomani Chisale komanso olemekezeka Mukito anthu amene wawo ndi amene agwira ntchito otamandika kwambiri kugaula chigawo chapakati. Pakukanizidwa pamene paja kuti sakufuna wina aliyense wa chipani kupita pamene paja kukapangisa msonkhano wa kampeni kapena msonkhano wina uliwonse. Koma Alfred Gangata anali nganga osabwerera mbuyo ndi kumachita ku challenge kunena kuti amene azithemba kunena kuti akhoza kubwera pano kuzasokoneza msonkhano abwere pano. Lero lino nchifukwa chani ino Amalawi simufuna kuyamika simufuna kuthokoza kumuthokoza Alfred Gangata? Anthu amene wawa awa Alfred Gangata Anomani Chisale komanso Amukito ndi amene anafunikira kunena kuti tizathokoza. Siti ngakhale pano siti kuyenera kukhala pano pankumatokana ngati mmene mukutukaniramu inuyo Amalawi ena mma social media osiyanasiyana. Alfred Gangata ndi munthu amene akufunikira kuthokozedwa. Anomani Chisale ndi munthu amene akufunikira kuthokozedwa. Komanso Amukito ndi munthu amene akufunikira kuthokozedwa. Inu zimenezo mwayiwala pompano. Ndi chifukwa chake timazinena ifeyo tokha kunena kuti ife Amalawi ndife anthu opusa ndife anthu ongabwana chifukwa chake sitimachedwa kuyiwala vuto limene lili ndife Amalawi sitichedwa kuyiwala. Lero tapa Alfred Gangata akutukanidwa chifukwa cha speech yonena kuti mboma muli anthu ena amene akutenga maboza kumakanamiza president iwo nkumadyerera kumachita kuti muli anthu amene agwira ntchito amene akufunikira kunena kuti iwo ndi amene akufunikira kuti azidyerera koma sakudyerera amene akudyerera ndi anthu achete achina Agape Kombe achina Bile Malata achina Agape Kombe omwewa amene akatema anthu kumbowe aja amene akaphwanya magalimoto anthu kumbowe aja ndi amene akudyerera lero lino. So pano wabwera Alfred Gangata pa podium ndikuzanena mchitidwe umene wonyasa ute mchitidwe woyipa ute anthu awawa amene agwira ntchito ndi chipaniyo ayenera kunena kuti nawonso adyerere wala kuisa tiyine pa podium tizitukana ife mitu yathu ikuyenda bwino ntchito ikugwira bwino ntchito ikuyenda mitu yathu sikuyenda. Taganizani bwino Amalawi tisamakhale anthu omangosatira zongangana musaiwale kunena kuti anthu amene akusokosera m'mamedia awa kuntukana Alfred Gangata pa speech yake walankhula ija musaiwale kunena kuti imeneyo ndi timu media ya MCP imeneyo ndi timu media ya UDF UDF ndi MCP ndi amene akupanga nyasi zimenezi. Ndiye inu azifanizina musasatira zimene walankhula Alfred Gangata zija no mistake 100%. We salute you. We salute Alfred Gangata no matter what. Someone like it or not, but we salute Alfred Gangata. Kuno kwathu kumalawi nchifukwa chake zinthu zimativuta makamaka amene mmaononga zinthu zikwambiri andale amene mmaononga zinthu. Lelo mukukamba zoyipa za Gangata, lelo mukukamba zoyipa za Anomani Chisale, lelo mukukamba zoyipa za Mukito, chipani cha MCP chitazalubwereraso boma kapena chipani china chake kulowa mboma. Muzachoka kumene ku DPP ndi kupita so ku chipani chimenechi. Muzike nyasisa so kumene ku muzika kukamba so zinthu zopusa kumeneko. Kwa anthu ake ndino mwenu inuyo anthu andale. Nda amene mmaononga zinthu mdziko lathu lino la Malawi. Komanso chenjezo lina lapadera lipite ku bungwe lija limene akuti HRDC bungwe la HRDC limene likugwira ntchito limodzi ndi chipani cha MCP. Chenjezo lipite ku bungwe la HRDC limene likugwira ntchito limodzi ndi chipani cha MCP.
inuyo IHRDC mulibe mphamvu zina zili zonse komanso simukuyenera komanso amalawi sakusokera upangiri wanu wonena kuti inuyo lero lino muzibwera pa podium ndi kumaza yankha speech ya Alfred Gangata mulibe nthawi imene komanso amalawi sakusokera upangiri wanu. Kodi simmamva chifukwa chani? Simmafuna kumva chifukwa chani? Amalawi sakusokera upangiri wanu komanso amalawi sakufuna atamakumvani. Inuyo chipani chanu chidatuluka mboma kalani choncho muyembekezere chipani chanu ngati chikuzabweranso mboma muzizalankhula za chipani chanucho. Inutu sionenera chipani cha DPP ndi chifukwa chani mukubwera pa podium kapena mukubwera poyera ndi kumaza yankha speech ya Alfred Gangata mkumaza lankhula za speech ya Alfred Gangata. Kodi inuyo IHRDC akulembani ntchito a Professor Hassan Vita Mutharika kuti mukhale aneneri a chipani cha DPP? Musazolowera amalawi musaone kupusa. Chipani chanu chidatuluka boma cha MCP chilikuja chili ku opposition. Tapitani kumene koko muzika yanika makaka huko. Tapitani muzika yanika bonye musalimamo. Koda ambu yanu mezada kakala kusalimu. Tapitani muzika yanika bonye kumene. Musaona amalawi kupusa ndipo sakusokera upangiri wanu. Chikukamba ndinu IHRDC beyond. HRDC beyond. We don't want anything, any stupid from you. We don't want hate any stupidly from you. Ku DPP ngati kuli mavuto asiyeni achaina cha kumene koko aitanizana kukachipinda kawo komata akalangizana akazuzulana koma ino si nthawi yonena kuti bungwe la HRDC lingamabwere pa podium kapena poyera ndikumaza zuzula za speech ya Alfred Gangata. Chikukuzani ndichasi Alfred Gangata ndi wa MCP. Alfred Gangata ndi wa MCP. Chikukuzani inuyo pa speech ya Alfred Gangata ni chani? Kapena inu mukugira ntchito ndi chipani cha DPP. Kapena inu ndi mneneri wa chipani cha DPP. Musaona amalawi kupusa. IHRDC beyond. HRDC beyond. Beyond. We don't want any stupid from you. We don't want any nonsense from you. We tired with you. We are very, very tired with you. Utenga wapadera umene ukupita ku chipani cha DPP makamaka kwa akulu amene akuyendetsa zazogawa ku chipani cha DPP. Utenga wapadera umene ukupita kwa akulu amene akuyendetsa zazogawa ku chipani cha DPP maka zokhuzana ndi chimanga chimene akunka kugawa madera osiyana komanso nkhani ya fertilizer otsika mtengo amene ndithu atayambe kupezeka ndithu wiki yomwe ino madera osiyana kapena kuti madimaki osiyana. Utenga nawo ku chipani cha DPP kunena kuti mafumu apa Central Region akuchita ntchitidwe onyasa kwa anthu awo amene awazungulira. Mafumu apa Central Region akuchita ntchitidwe onyasa kwa anthu awo amene awazungulira. Akafuna kulemba zinthu akamalemba zinthu zimene inu mwawauza kuti azilemba nkhani ya fertilizer komanso nkhani ya zolandira. Akwauza anthu amidzi mwawo kunena kuti wina aliyense wa chipani china chilichonse supporter wa chipani china chilichonse ife sitimulemba mudera lathu lino. Amene tizimulemba muno ndiye khayo amene ali supporter wa MCP kumachita kuti katundu uyo mukupereka ndi inu a DPP. Kapena mwina mwawauza kunena kuti katundu amene mukuwapasayo katundu amene aziberayo akuchokera ku chipani cha MCP nankha ngati akuchokera ku DPP. Ndi chifukwa chani akuchita sankho limeneli? Ndi chifukwa chani akuchita ntchitidwe onyasa umenewu onena kuti azikwanisa kwalemba okhawa amene akusapota chipani cha MCP. Koma wina aliyense supporter kaya wa UDF, supporter kaya wa DPP, supporter wa UTM, supporter wa PP, supporter wa PDP onsewo sakwalemba akulemba yekhaya amene ali supporter wa chipani cha MCP. Why? Zimenezi zikuchitika ndi mafumu apa Central Region, mafumu achigawo chapakati ndi amene akuchita ntchitidwe onyasa umenewu. Tikupemphani inu kumeneko Alfred Gangata tatumiza nthumwi zanu komanso kumeneko ku chipani cha DPP kuli akulu kumeneko. Tatumiza nthumwi zanu mmadera osiyana ku chigawo chapakati kuti afufuze nkhani imene mukuimva pakali pano. Nkhani imene tikukuuzani pano zimenezi ndi mavuto amene akukumana ndi anthu osapota zipani zosiyana amene ali ozungulira pa chigawo chapakati kapena kuti pa Central Region. DJ Trust Limpopo FM akatundu bambo. Nkhani ina ndili nayo pano yotsiriza program yanga ikubwera soko mweko ku chipani cha DPP makamaka kwa inu akulu aku chipani cha DPP.
kukupemphani kunena kuti tamufufuzani uyu amene akuti Pastor Shumba. Tamufufuzani uyu amene akuti Pastor Shumba. Pastor Shumba akunka akuyenda mmalo osiyana-siyana, maboma osiyana-siyana, akutenga ndalama kwa achinyamata komanso kwa atsikana ndi azimayi omwe. Akunka akudimanda ndalama, kutenga ndalama kwa auza kunena kuti ndipaseni ndalama zokwana mwakuti. Ndipaseni ndalama za mulingo wakuti. Ndipo ineyo ndikupezerani ntchito ku State House, muzikagwira ntchito ku State House. Powauza anthuwo akunama kunena kuti akuti Pastor Shumbayo ndi wachiwiri kwa mulangizi wa president pa nkhani ya chipembedzo. Just imagine. Pastor Shumba akunka akutenga ndalama kwa achinyamata maboma osiyana-siyana powanamiza kunena kuti awapezera ntchito ku State House. Akuti iye Shumbayo ndi wachiwiri kwa mulangizi wa president, kwa mulangizi wa Professor Arthur Peter Mutharika pa nkhani za chipembedzo. Kodi zimenezi ndizoona? Inuyo akulu akuchipani chimene cha DPP mukuzidziwa zimenezi? Kodi ndizoona? Mwamutuma ndi inu kuti azipanga ntchito yonyasa umenewu. Ziwani kunena kuti zimene akuchita Pastor Shumba awononga mbiri ya chipani cha DPP. Anyasisa dzina la chipani cha DPP. Chifukwa anthu amene akuatengera ndalamawo apezeka kunena kuti akutenga ndalama za anthu ochokera mzipani zosiyana-siyana. Kodi mukuganiza kunena kuti chipani chanu cha DPP achisiyira mbiri yabwino? Ndeti kukupemphani inu akuchipani cha DPP akulu kumeneko. Nyusani masokosi yanu. Kokerani masokosi yanu mwamba pa nkhani ya Pastor Shumba. Mumpase discipline. Mukapata kupasa discipline Pastor Shumba akuonongerani mbiri ya chipani chanu. Musaiwale kunena kuti Pastor Shumba yemweyu ndi uja amene adadya ndalama kuthawa ndi ndalama za chipepeso za maliro a m'bale wathu Ben Longo. Mzimu wake use mutendere. Ndalama za chipepeso Pastor Shumba yemwe amene adathawisa ndalama zimenezo kudya. Lero akunkana namiza kwa anamiza anthu kuti iye ndi wachiwiri kwa mulangizi wa president pa nkhani ya chipembezo. Kodi zimenezo ndizoona? Mkokeni Pastor Shumba ndipo mumpase discipline. Komanso munyimbo omwe adanenedwa ndithu kuti Pastor Shumba, koma samayenera kunenedwa kuti akhale Pastor Shumba mmene mumu chifukwa cha ntchito yonyasa umene wayamba kuupanga pakali pano. Limpopo FM DJ Trust. Ndikalankhula sindimabweza mawu ndikalankhula, ndipo sindimapepesa. Sindimabwerera mbuyo. Ndikalankhula ndalankhula. Ndenda dropo inetu kumane kuseri ku program ndili ndipo kamuso yita panopa ndikubwera pompano. Limpopo FM DJ Trust ndaproka ndapita.